Fatalo fatua li tatu po kalame talo Faumuina ia po la usunga to tai nei tai au malo le usun nei tai au fo malo le usun tai mun wea I la usunga te tia e fa pe fo le fa fonga malo Samoa nei tai fo I le lofo malanga le o le toa e u ka ko le fa kasi ma le sunga e ngas I oe e ia le e tu tu ni o fe ngai ma le sunga ngas o fa ngo vila ko ngi kaya e mai vai mali o susu alo fa kele ko ia te tia ma ka ko po kalame e ia le fa ka singa le manga miel vai ngalo ke manga le e manga o le ke ku ko fa ka le me o I lau no kom fa ia manguia la ngas mani nguia ta ngas ba pe fa fonga mai ni ta fo o lau te fa pe lau o fionga Faumuina ia o la nga lu ka mai le kaya o le wala nga fa pe la nga lu o ka pe nga fa pusar ka ma nga lu le konga ia la fa pe o la nga fa me o mar ke bi ye ye lu ngelo so la venga popo o tamale le o yo kamale o kamale o la nga fo ye me la venga fie la venga popo me masani me masani bisi fo dal fe gol vayas bisi masani le masani za fe ngai fo ima fanga te tau ainga e fa fo inisi fo yo wo sa tu fata sia sa kalameta o le fa pe ponga o yo I ba o le fisili anga ave ai pe mo I la me fa ia mai mo fa fenga I lo mo mai o ke lo wo lo mal fa maun fa ko lo fa maun I lo to lua pe lo fa maun lo to lua mo le ainga ia nga me ko ngai pe ngai ka ngai le ngale na lo to lua te lo fa malai inga to my next door neighbor malunga la wala chaka alofa mai ai fa mo lo tolu lo winga la nga ka lo ko la inga ele ngar ko luala alofa I ma ko lua alofa ta o sor ko lua o ku ngangir ko lua ma antir ko lua au afta vale tolu ave taval o ye ma ave ka vale ko lua ai ia tu langa masani ia le me ka ngai o tautua o le tautua ma ia la na tu langa sa fenga I fo ia nga sa I fo 11 no na bala we fo ia ma wai I lungo le malai ia o le tal fenga I fo ma na tsai lungo le malai tawat maria le la fat te do we tam sanga mo ta po kala me li tayao o fa tau mal Taimi amataina ta po kalameni ta o tau fingta na po kalame wale ska kalong o ye ska kalong ia wile ia o fa tu ne ia o ane o tau na mata ta po kalame round 1 ting round 1 tamsang al momo e o tamsang momo ia o lesa Faumuina we wala ulia ia we fa tano ina fo ia o tamati a o ngalaiti e le tulanga ne le company le o tafi books I tonu a onga e o le ala e pule ai e pule se tasi fo I o alo le tono ia le fionga ia wangana tumulinga linda wangana o le sa ta alo fo le au le ale silver ferns ia po le na ta alo fo le au Samoa e le netball ia o tulanga la fa pena sa mato le feilo ila ma le sunga ia wangana asa ia tulanga o me ia fa tano ina o tamiti I tulanga la ia o le ia tusi fo ia fai tau tamiti ia ona le to tele o tamiti o le fufu nga sa ia fase fulu pasene ia tamiti pasifika ele I lo fai tap o tu ia tulanga pe o le ono tau sanga ele mafai tau inga ia tusi Pela le fatanoanga na sa yaisa se feilo inga fo inisi mo tangata le community sa fatanoina le tulang. E tau na yaise tulanga mfaiona yaise sa wala mfaiona fa fo ye tulanga ia mfaiona soani ia tatou tamafanau. Ia o atu tulanga ia o le ono fitu to sanga ia wa le leile fai tau tusi I le tusi Iglesia tu spalang ia kere la me kia sa fatano ina fo le community sa fatano fo manatu nisi fo I whatever nei tonu le a onga mangai ala anio ala so what you do I tulanga fa pe mani avano le amoa avano fo ia on fai on mo fa so ia
ia mafala tele ai ia langa e monia le sanuanga tota ia afa penela e no fona tamaititi ale na mela na tilo a ole vanola pe ona mo fo itela tit fa soa tal no ia ona la wa matala fu ila ma fo tamaititi la to ia ai me fo ia nei fa tong inisi au wala manisi metutia ai me so nisi so sonia tu mola tu temine rono ia tau tile le vanoa waile tu mo le vanoa le mo la tu sanga ai pe ole vanoa ia fa tau ia ba wa po fo ila tu ne ia se mele lei ia wale hanga inu mo la tu fo yola ia wa to telefone na o ngari raiti fo ia o to terisi o life mai o lai e mana na o le o la to tama fa na ma la to fa na ile ngana o la to atunu konga Samoa ni we ia ai ona o tulanga o le ia nei ona o tonu o onga e pe o le fa mo le English ia o pe la tulanga na o le tau fai se tulanga fa ia fa ngofie ia fa ngofie ia wa sa foi la to si tu le fa pe la anu le English ia fa ngalo ia le fa Samoa po ngana kona po la tuanga ngana ia o le ngana ia ia wala e tauna fa mo foi English ona tulanga o le ia onga me le nei vai tau Maria ia malo fo ile fa ta wai no le o va no ia fa ona moli wa tasi dia au ngol fa mo ia o le to fo ile ile amio yo fa tasi ala amio ia sina va ngol le o se man lo tiri le foina ia le to fo moli tu nei fara wa e ka ke man kua so e ke mio ka nga Samoa ya mi sera pa fa mele lo e kuranga le English ia so wa fa ya nga ki kero kusi ya fa fa e ka ke follow mele fa fa this is a boy e mai ka ko that's a boy ko sala follow ka ai aspela wa ese al me fa sa kuranga nga pela be ya pa me sa ka wala me ia vai me fa ngale makala ku long pe le leo pe ya makala ya man ku fo ya ka pila al poi fa bela fa nga waka ka nga fa ya man ku fo ya sola fa bela au ke long la fa bela nga ka umba di fa leo e pie fa ma hopo vo de la ala vai ping esa wa se fa leo se ya se la or ka ko or ado le pasir pa kua i or fa nga au do por cámara ya por cámara kuwa kuruma ko mai kuwa ya vai da leo ngala cámara ngar sa ngi poi aber ke ole we good boy ya te tulanga na ya ole a fo e ise Taimi na taranoa male sunga e po le fo ya vanga na ia na taranoa le po ani si me ma fai na so ani ma a wa ia tama fana o Pasifika ai tulanga na ia ole wa Faumuina o le sunga ya alifosio o te tau na mata tato po krame e tato tamsanga na lua round 2 ting ole na maua le mato fata singa na malu fo ia o le sa fai ia fo fuanga Eden Park ko na pena e farong tulanga le sa i orenta mo fai o le so sale na teni o le sa solia sa fo hotel ia ona tulanga na tam fai fo le New Zealand Eden Park e break le record o le kaka iko kele fai le haka ia se full wafi ya o le wala na wala le fo ila o ele au fa ili la heavy metal yo ka miki la Pacific ia sunga ya filva ya ole la na mato fa tasi la sa fa ile in park ma ia kele fo fuanga so ia o kele nga ka sai o le mela na mana fo desi ba nga tela toe a fo ile o mai la ko nunga le introduce mai la ko nunga le nunga stage e ma nga fo fo ya pe wo se wala ka fa longo ele e pe wo ka lo fo kai ya wa ma ka le heavy metal e se fo e ko nga skyli ele o pese usal kamanga e kusana fisilia ia dinare ile o filiva ai kai mi ka amatala ko pokalam la ko ben mo sole se san o kele ro ya por me fai ma e scream
e wal ko nga pese nga pi fo dia pese ma ngai yo le fa mai mo vai yo le sa fa ai la pese o le mon Samoa le pena sila mai fa fo ile na pese sa tam fa nga le te no to sang ma ngai le la sa ke ya heavy metal ko fo ma ye lo la ke va ya kula le ke pese mai sole ma ka ki ya sole ti mauri ora vai o kele to teli ola to fi fa ingo ila to awe ole na over se full wafe tangata ia sa ia i le fufanga le nafi le na sa fa ia le hak pero tu langana le sa tam fa ia break le record fo le o tangata fa ia le hak pe mo falani le sa fa fo ia lima tangata sa yo pe ila boto tele po Faumuina le ala wo record la ia i in park le fufanga le sa fa nafi ala se taua mo tatu tangata ia me se fo ia to telo tu planga telvo ia wai pio tasi le bainga le atu mata ia nei fana o le tu ai fo ia le tsi ungi o ko so le sa Cholo, awal ko so le sa de lok me o le pio o la wa fa mar sa nga fina o mara wa par fa awungi ko so le sa de lok go to church awungi ko fa ngi mer sa de failas konga polas faleli yang alas konga i voila so sapak 7 days failas faleli pas kof polas ofua ngala so di sakit ngak yang algo kilo kaka va yo no ko mai ya o se tu le lei ya o pese picnic day fo le o mai matua ma mai la to fa nau pe sa fa kasi nata ya ko kelo tangata ia ma wo mai masani sama to velo e fo ile fes mai fa mo mai Mario to tele a vono foi pe an tata no vono le amau ia la fu tilo ila tu ia mal vai nga na o ka sko ke la fu fi o la okay yo pe o le vai nga le ship it rain le band le yo komiki mai sa fok ia o le wala sa ma lo le band o to sanga le music le Pacific Music Award le music award ta ka ko ale mautau ave na olot ole lot au ko ke sases ole lot pero fo tuana za fa ya ai va ku pa al me kala ka ko me yes thumbs up ya mano fa ka yo go talia ze awor ko fe las ko ngai masa fai la so fu era so fu wa fa to ni fo ya al fo sio o tau on fa uma tato po kalame round 3 ia o tato no mal si u tato po kalame te tia ya to mai la songa ia se fa malo si au mo nei va yaso mana ia le na amata nel tama o potol ni tai au fo ilia fa malo au mo tato wa tunu ia o lu TUAMAN fa mar sa fo ile tamua ia po kalame tato le aso ia me se fo ile amata rio tite mangalu nga pe ona ia mantuala la so tolis fulu nei wa uma fo o vaenga tato tilo ai ia mfai ona tato wa ai i mo me tato tilo ia pe le o le loi tatar no le loi skama iloia wa me le ta ultus paia ai ese le potol loi fa putu ia soleanga rongo wingala o le alar ke le orking or kanga kamale la po or kanga kamale pokor kaka ale peila o le loie i lo la manga fangafa ia potola na fasoa ia fa putu le lei Taimi ia lono winga ele taitai an tatu wa vai fo ini mele lei tu pumai lono winga ia ka ka va ingeli loi ala muami ia ora foi nga pe fiko ai le ulo loi o nge pe kala ngoloi lo i ore la le kelele pikole oe la uma ya o malau fanga lo winga la ia tatu ola manga fangafa ia tatu ola popoto fa il faso ia me cerca un calcio fuanga lo tatu ia pe ka ko loi ai le fa pe ka ko ia pe ka ko loi ka pe ka ko fia la ki pe loi de o le fingi think like a loi think like a loi eu ga ko mo me ko kia la ferro e baloi ia
Okay. Ia, o au le whamarasiau nei asu. Anga ele o kamare fo e fai makolengi. Ia, peila o makolenga ona o le whentari le ile o le whati. Iona mātua, o mai mātua le ile ia. O le ngora lo kero I'm sure he doesn't mind. O le ngora ka o ke whai ngonga ile o longa ngora. Au ka ngā whai ngora kamare o li vai dak. O le makua i whai ngā kār ka ngā kaso. Ia, peila tu langa na funga e ula vale e va veika whanga. Mai lo mātua e whakorau kama vai. O le ala whai ka kolengi. Ia e whaamaro si mai so oma. Au wange i misi se kolengi. E whiwhira ka ia. E misi lo kolengi. E le ule koe kolengi alo e. Ke misi lo so mai malu kai miaru ke lo e ke le sa. Pera lau kala. Think like a loi. Ia maa whau pera loi. O le mea la whakorau kama. A e loa loa ke waweika. Maa ngawai tong. Ia. Maa ngawai kong. Le mea le ika ke ika roa pongi sa uma mea uma. Sa. Whakorau kama. A whapete ika o le ase me tupu ia. Mai pau wana mea ke mau. Funga le whakinga na wika. Whakwai. Ia e maa whau le leki. A e ika. A e whaatino na wita. Ika uwa lea o mātua. Ika uwa lea o maolo wainga. Ia ma oifo. Ia ropo lan me tupu befa pe polan tu langa tupu mai. Whakwai. Ke lola ua ika ngara o mei e kua. Ngara o mei e kua mo ingi o maka. Māwa. Manga vai tong. Mana va. Ko kolua. Ai manga va ro la kuma ya. Ya, ngai fa e malia lo loto. E malia lo loto. E o le ango manga va ngava momo ingi mo ka kalo la kiki ya ro se ia. Ro se ia le kuku ma ya. Ale kuku ma ya duma. A peira o le manga a sui ya ro ngol ka so kamalo livai. Whawhetai lo tali o nei whautuanga wat. Tamarele. Ia pēr tūlanga nei nei aso. A e ita, mana vai. Mana mingoi ngare me i e kua. Mau ingi wha. Mau ingi wha. A ki lo kua ala ia. Whai lo whatu. Ia upula kulau ka. Ia e maliere. Ia wala upo manga wha. Ola kukua. Ia pēr tato po kalamena nei aso. Ia nga whenkārelo i leo sa ia wasa. Ai se isu pela ka fai pesel ngeso. Ia. Awe tafia miti oe miti au miti tato uma. Love you Samoa. Manuel ne yaso. Awe. Ya Manuel ne yaso. Tetia. Samoa la tunu pele ya love you Samoa man tele ne yaso. Ma lo va tailo vionga Taimi mo tapo kala nei jaya. Ma tango fie fa so mo tato.